Moja pička si mentalka, psiholozi kažu mentalka. Voli dobro parče mesa, stignuće do seksi u nebesa. Ona ima kura zvani Batman, probit će i najbolji cement. Mala moja stavi dasku na nju, Batman će je probiti sanju. Oj, Batmane, priđi malo bliže, moja pička traži da se liže. Oj, Batmane, digni nogu svoju, da ugriješ ovu macu moju. Mau, mau, oj, Batmane, golube u ruci, priđi bliže pa mi ga navuci. Oj, Batmane, imaš lepe oči, priđi bliže pa mi ga umoči. Ja sam čika čika paja, nabit ću ti kurac do jaja. Ja sam čika čika džoka, nabit ću ti kurac do oka. Ja sam čika čika pera, dobro će ti kurac da utera. Mojoj pički narasli su zubi, neće kurac više da je ljubi. Moja pička crno-bele boje, kad je vide svi se od nje.